Аибашьра ашьҭахь Аԥсны ашьапы ианықәгылоз аамҭазы Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа ҳаԥсадгьыл аҿы рыҟазаара зегь раԥхьаӡа инаргыланы аҭынчра аиқәырхара иазкын. Рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәагьы қәҿиарала инарыгӡон. Уи инаҷыданы ауааԥсыра агуманитартә цхыраара рырҭон. Иара убас аибашьра цәаҳәаҿы аиҿахысрақәа ахьцоз аҭыԥқәа рҿы иаанхаз аԥжәагақәа рыԥшаара рнапы алакын. Многонациональное население Абхазии принимало российских миротворцев как своих родных друзей и братьев. А какое ещё могло быть отношение со стороны жителей многострадальной Апсны, переживших все ужасы грузинского оккупационного режима и жестокой экономической блокады? В то же время мы не вправе забывать о том, что грузинские политики и военачальники всячески препятствовали нормальному прохождению миротворческой деятельности КСПМ. Урыстәыла абжьаҟазаратә мчқәа 14 шықәса ҳтәылаҿы рыҟазаара иалагӡаны араҟа руалԥшьа нарыгӡеит 45 нызқьҩык инареиҳаны аруаа, 117-ҩык ҭахеит рыдҵа анагӡараан. 2008 шықәса рзы абжьаҟазаҩцәа рыԥсахуеит Урыстәыла аҳәаахьчаратә архәҭақәа рыла. Уи иахьа уажәраанӡагьы ҳтәылаҿы руалԥшьа нарыгӡоит, ихьыԥшым зхы иақәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаақәа рыхьчоит. Миротворцы — это творцы мира, спокойствия и безопасности. Ничего благороднее этой святой миссии на земле быть не может. Сегодня мы поклонимся тем солдатам и офицерам, которые отдали свои жизни за спокойствие, мирное небо и благополучную жизнь прекрасной Апсны. Шьарда аамҭа Аԥсни Урыстәылеи. Аԥсны абжьаҟазаратә миссиа назыгӡоз рыхьӡала игылоу абаҟа аҿаԥхьа имҩаԥгаз ақәгыларақәа рышьҭахь ауахәаматә литургиа кьаҿ мҩаԥигеит аб Андреи. Анаҩс минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны аҭынчра аиқәырхара зхы ақәызҵаз Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа. Абаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла аиҳабыра, атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа, аҳҭнықалақь ауааԥсыра. Анаҩс ацәаҳәа кны агәырӷьаратә шьаҿала абаҟа аҿаԥхьа ииасуеит Аԥсни Урыстәылеи рырхәҭатә гәыԥқәа. Ҩаԥхьа аусмҩаԥгатәы иалахәыз ауааԥсыра ашәҭқәа шьҭарҵоит идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.